Хиирхӕфсӕн паркты фыдбылызтӕ арӕх ӕрцӕуынц. Статистикӕмӕ гӕсгӕ афӕдзмӕ дӕсӕй къаддӕр нӕ вӕййынц. Уый ӕрмӕст Уӕрӕсейы аттракционты. Ныр фӕхъарм ирхӕфсӕны ӕмӕ алыгъуызон хъазты рӕстӕг та ӕрхӕццӕ. Специалисттӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуккаг паркты ӕмӕ фӕлладуадзӕн фӕзты алыгъуызон херыгӕнӕнты уавӕр. Ирхӕфсӕн аттракционтӕм йӕ цӕст чи дары ӕмӕ куыд хъахъхъӕнынц адӕмы ӕдасдзинад, уый тыххӕй радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. 60 аттракционы, сӕдӕгай механизмы ӕмӕ иу сезонмӕ 1000 ӕрбацӕуӕгӕй фылдӕр. Алы бон дӕр ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты ӕрбакӕнынц парктӕм ӕмӕ фӕлладуадзӕн фӕзтӕм. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ хӕстӕгдӕр хӕдзӕртты сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрбацӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕвзӕры фарста, хиирхӕфсгӕ кӕстӕртӕ ӕдас сты ӕви нӕ. Фӕстаг азты фыдбылызтӕ кӕй сарӕх сты, уый зонгӕйӕ ацы фарстамӕ уӕлдай цӕст дарын хъӕуы. Аттракционтӕм цӕстдарджытӕ дӕр лӕмбынӕг ӕмӕ бӕстон уымӕн кусынц. Составляем акт технического свидетельства. Мах скӕнӕм техникон уавӕры тыххӕй акттӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ парчы цы къуылымпыдзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтам, уыдон хъуамӕ бынӕттон кусджытӕ аиуварс кӕной. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы аттракционты уавӕр у хорз. Парчы хицауад ӕмбарын кӕны, ӕдасдзинады центры специалистты сӕхӕдӕг ӕрбахуыдтой. Фӕнды сӕ базонын, аттракционтӕ цы хъуаг сты ӕмӕ сӕм рагагъоммӕ базилын, цӕмӕй фыдбылызтӕм ма расайой, уый тыххӕй. Мы приглашаем проверяющих. Мах Питерӕй ӕмӕ Краснодарӕй ӕрбахонӕм специалистты. Уыдон ссӕуынц, ӕркӕсынц ӕмӕ сбӕрӕг кӕнынц алы аттракционы уавӕр дӕр. Кӕд дзы исты хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕнынц, уӕд сӕ гӕххӕттыты ӕрфыссынц, бамбарын кӕнынц, куыд хуыздӕр сыл бакусӕн ис, уый. Уыцы хъӕндзинӕдтӕ мах сраст кӕнӕм, цӕмӕй херытӕ нӕ уазджытӕн ӕдас уой. Раст зӕгъгӕ, аттракционтимӕ сӕвзӕрд цымыдисаг уавӕр. Ацы фарстамӕ паддзахад йӕ цӕст дары, зӕгъгӕ, уый кой дзы уӕвгӕ дӕр нӕй. Бартӕ иууылдӕр сты амалхъом адӕмы къух. Цӕсгом кӕуыл ис, уыдон ӕркӕсынц сӕ аттракционты уавӕрмӕ, базилынц сӕм. Адӕмы цардмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, уыдоны та ӕрмӕст се фтиӕгты мӕт ис. Экспертты хатдзӕгтӕ фылдӕр хатт гӕххӕттыл фыстӕй баззайынц. Бахъӕуынц сӕ ӕрмӕст исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд. Ӕндӕр сӕ ирхӕфсӕн техникӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уымӕ кӕсгӕ дӕр не ркӕнынц. Гӕххӕттытӕ ма сӕм ис, уый сӕ зӕрдыл ӕрӕфты, амалхъом адӕймаг йӕ аттракционтӕ муниципалон зӕххыл ӕрӕвӕрын куы сфӕнд кӕны, уӕд. Эта документация Ацы гӕххӕттыты фыст ис ӕрмӕст аттракционты цӕттӕдзинады тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма чи ӕрбацӕуы, уыцы адӕмы ӕдасдзинадӕн дзуапп кӕй дӕттӕм, уый тыххӕй дӕр. Ӕппӕт гӕххӕттытӕм ӕмӕ аттракционты уавӕрмӕ гӕсгӕ администраци рахӕссынц уынаффӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕркастӕй хъуыддаг нӕ ахицӕн уыдзӕн. Ногарӕзт аттракционты бахъӕудзӕн сертификаци ацӕуын ӕмӕ ӕрвылаз техникон ӕркаст цӕуын, стӕй цӕттӕдзинады гӕххӕттытӕ исын. Ахӕм домӕнтӕ фыст сты техникон регламенты. Йӕ тыхы бацӕудзӕн ацы азы ӕстӕсӕм апрелы. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзӕлтты фӕстиуджытӕ фенӕн уыдзӕн ӕрмӕст фондз азы фӕстӕ. Фӕлӕ ма ис фиппаинаг, аттракционты техникон уавӕр хорз куы уа, уӕддӕр ма адӕм хъуамӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарой. Ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ. Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.